Bye. Halo, satu dicoba, satu, satu, satu dijajah, satu dicoba, satu, tes, satu, satu. Oke, para hadirin tentunya yang berbahagia, tama-tama untuk keluarga besar Bapak Haji Hak Totibul Umam atau Bapak Lurah Umam SA beserta istri tercinta Ibu Haja Apipah beserta keluarga maupun sanak pemilih yang tak dari mana saja berada, yang dari jauh maupun dari dekat yang kami tidak sebut satu persatu, dan khususnya buat para tamu undangan yang sudah hadir pada malam hari ini. Buat si bapak, si ibu, si abang, si empok, encang, cing, nyak, dan babe di suasana pada malam hari ini, sebelumnya lebih dahulu kami mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepi amat orang Ketapang, nggak aci. Kalau kata orang Belimbing nggak aci. Kami ulangi lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh baru kompak. Duduk satu, duduk semua, berdiri satu, berdiri semua. Tentunya kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa. Dapat berjumpa kembali bersama Sini Lenong Eka Putri Betawi yang masih tetap di bawah pimpinan Bapak Sunan Eka dan Ibu Mur, dan diwakili bersama Bapak Katon yang punya kawasan Desa Marga Mulia. Penasihat kami itu Bapak Majar yang punya kawasan Kampung Gagak Raw Company, dan dikoordinatori bersama Bapak Mandor Mudan Pelor yang punya kawasan Alang Kecil. Alamat Lenong Eka Putri Betawi, Kampung Alang, RT 025 RW 008, Desa Kebon Cau, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten. Para hadirin yang berbahagia, sebelum kami bawakan acara demi acara dari Eka Putri Betawi, acara pertama kami akan bawakan lagu-lagu Mars tanpa syair, tentunya itu ala kadarnya saja yang dari Eka Putri Betawi. Acara yang selanjutnya atau acara yang kedua kami akan hibur bersama lagu-lagu as Betawi, Betawi asli tempo dulu, yaitu lagu-lagu Gambang Kromong. Acara yang ketiga yaitu kami akan hibur dengan lagu Dutnya dari Eka Putri Betawi. Acara yang terakhir atau puncak yang terakhir kami akan bawakan jalannya cerita Lenong semalam suntuk. Sebelum acara yang pertama kami bawakan, tentunya tidak lupa pula salam hormat dan salam sejahtera dan salam bahagia kami kepada keluarga besar Bapak Haji Lurah Umam SA beserta istri tercinta Ibu Haja Apipah beserta keluarga maupun sanak pemilih yang tak dari mana saja berada, yang kami tidak sebut satu persatu, tentunya yang saya hormati. Salam hormat kami kepada tokoh agama, tokoh masyarakat beserta alim ulama, khususnya buat Bapak Haji dan Ibu Hajah, Bapak Ustadz dan Ibu Ustazah yang ada di kawasan kampung atau desa Ketapang yang kami tidak sebut satu persatu, yang saya hormati. Salam hormat kami tentunya kepada buat yang punya kawasan, yaitu dari aparat desa Ketapang, itu tama-tama buat Bapak Sekdes, Bapak Mandor, Bapak Jarok, Bapak Ketua RT maupun Bapak Ketua RW, segenap aparat dari desa Ketapang yang kami tidak sebut satu persatu, yang saya hormati. Tidak lupa pula salam hormat kami kepada Bapak Babinsa Binamas, Bapak Kapolsek dan Kapolres yang sedang menjalankan tugas pada malam hari ini. Semoga mat tugas selalu. Oke, para hadirin yang berbahagia, kami nggak banyak basa basi lagi, waktu semakin lama semakin malam. Acara yang pertama yaitu kami akan bawakan lagu-lagu Mars tanpa syair. Tadi baru saja tadi Anda dengarkan Mars yang berjudul Kobin Konggilok. Kali ini Mars yang kedua yaitu Pang. Oh, cinta manis langsung. Kali ini kami akan hibur bersama lagu-lagu As Betawi asli tempo dulu, yaitu lagunya Cente Manis Dimakan Manis. Mega Mendung dulu. Oh, Mega Mendung dulu, ini ada permintaan ya. Iya. Yuk, kali ini kami akan bawakan lagunya itu Mega Mendung. Iya. Ayo bang, gosokin bang. Bagaimana ku tidak lidi. Alam satu dicoba satu. Kalau lidi patah bang kantong, lidi patah di dalam dula. Bagaimana Palura ku tidak lidi. Kalau lidi patah Palura Haji Mas Kota, lidi patah di dalam dula. Kalau bagaimana Palura Pina, Padewan Pina, ku tidak lidi. Buat Bapak Dewan Pina. Kalau lidi patah Padewan, lidi patah di dalam duna. Kalau bagaimana Baba Maja, ku tidak sedih. Kalau sedih sekali Baba Maja, sedih sekali ditinggal pulang. Kedonya Satu dua. Buat Bapak Dewan Pina, Kuda lari. selamat datang serta rombongan. Satu dua si kuda lari. Tidak sama kuda yang belah. Satulah dua. Belajar kenal, belajar kenal, tidak halangan. Belajar kenal tidak halangan. Memang ada yang punya. Buat apa sebatang lidi? Ini patah di dalam tulang. Buat Bang Kucing. Buat apa cari yang sedih? Sedih apa ditinggal pulang. Dari mana? Dari mana datangnya lintang? Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Dari mana? Dari mana datangnya cinta? Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Pelatlah mesin, pelat mesin kapal udara. Ali Bewok Channel. Pelat mesin kapal udara. Tidur manusia dengar suara. Layang-layang, terbang melayang. Layang-layang, terbang melayang. Tiga berwayang. Cik, saya 1 2 tes dicoba. Sudah dicoba. Oke, para hadirin tentunya yang berbahagia, baru saja tadi Anda dengarkan lagu Mega Mendung tentunya yang telah dibawakan bersama vokalis-vokalis dari Eka Putri Betawi. Tama-tama untuk menghibur keluarga besar Bapak Seibu Lajat, itu Bapak Haji Lurah Umam SA beserta Ibu Hajah Apipah. Dan khususnya buat para tamu dan undangan yang sudah hadir pada malam hari ini, atas kehadirannya tentunya kami ucapkan beribu-ribu banyak terima kasih dan semoga Anda dapat menikmati hidangan-hidangan yang telah tersedia. Yuk, sebelum lagu selanjutnya kami akan bawakan barangkali ini buat para pasukan pemuda Pancasila tuh yang ada di depan, tentunya yang kami tidak sebut satu persatu. Buat pasukan yang loreng-loreng tuh juga yang kami tidak sebut satu persatu. Semoga di suasana pada malam hari ini dapat terhibur selalu bersama tembang-tembang manisnya dari Eka Putri Betawi. Yuk, barangkali buat para pasukan batik yang ada di depan sebagai penyambut tamu. Maupun dari pasukan Pemuda Pancasila. Kalau Anda senang dengan lagu-lagu Betawi-Betawi asli tempo dulu atau lagu-lagu gambang kromong, kalau Anda mau ngirim atensi, kalau Anda mau minta lagu, kami persilakan aja datang ke panggung, Pak. Jangan malu-malu, Pak. Nggak dipinter macam-macam sama MC bebas. Datang aja ke panggung. Iya. Yuk, kali ini tentunya kami masih lanjut bersama lagu-lagu khas Betawi-Betawi asli tempo dulu. Tadi lagu pertama yaitu Mega Mendung. Lagu yang kedua kami akan bawakan yaitu Cente Manis Dimakan Manis. Yuk. Buat pimpinan kita nih Bapak Katon nih yang punya kawasan Desa Marga Mulia nih, iya, yang masih aktif nih, iya, masih bujangan, iya, sedang lagi cari jodoh. Cari jodoh apa cari jodoh loh. Ayo Bang, puterin Bang, Cente Manis Bang. Halo. Buat Bang Kucing. Halo, satu. Ya jiwa manis di padi maya. Iya, Pak. Kalau sedang diturut memang sedang disayang. Aduh sayang, sedang diturut, sedang disayang. Pacara muda, apa rasanya? Oh, cente manis ada lagunya. Kalau yang kita manis, apa maunya? Kalau minum kopi mana gulanya? Jiwa manis mana gulanya? Buat Pak Katon sebagai pimpinan Eka Putri Betawi. Kalau pahit-pahit Pak Lurah diminum juga. Sayang, sayang adenya Pak Lurah Umar. Kalau nurutin hati Pak Lurah. juga nih yang ada di depan sana. Kembang melati jatuh di tanah. Sayang, sayang adenya. Sakit rindu bukannya main. Aduh sayang, sakitlah rindu bukannya main. Jantunglah hati, aduh sayang ada di mana? Mobil Fiat, taksi tambangan, boleh dilihat, dipegang jangan. Iya, buat Bapak Dewan Pinan, Pak Lurah yang punya depan, buat yang punya loreng, halo halo. Gue bolu, gue rengginang. Buat Bapak Ali yang punya depan. Jiwa manis, gue rengginang. Roti, roti dalam tetampan. Sayang, channel Ali Bewo. Dari dulu AA Surya sudah dibilang, aduh sayang. Darilah dulu memang sudah dibilang, setengah hati, setengah hati, si buat apa? Cinta manis diselapeti. Kalau lagu cinta manis sampai di sini. Cente manis dimakan manis. Satu tembang manis telah berlalu tentunya untuk menghibur keluarga besar Bapak Sibul Lajat, itu Bapak Haji Lurah Umam SA beserta Ibu yaitu Apipah, dan khususnya buat para penonton yang sudah hadir di suasana pada malam hari ini yang kami tidak sebut satu persatu. Buat si bapak, si ibu, si abang, si poncang, cingya dan babe, semoga di suasana pada malam hari ini dapat terhibur selalu bersama tembang-tembang manisnya dari Eka Putri Betawi. Dan lupa pula juga sebelum lagu selanjutnya kami akan bawakan, tidak lupa pula kami senggol-senggol teruntuk kedua mempelai yang sedang menempuh hidup baru, besok menjadi raja dan ratu cuma sehari semalam. Karena besok hari ramenya, kalau malam ini hari lasurnya. Iya. Besok hari rame dapat dihibur bersama Dangdut SK. Panggungnya udah berdiri noh. Yuk kali ini barangkali buat para penonton yang kami tidak sebut satu persatu, barangkali Anda senang dengan lagu-lagu as Betawi, Betawi asli tempo dulu. Kalau Anda mau ngirim atensi, kalau Anda meminta lagu, kami persilakan datang aja ke panggung. Buat juga para pasukan batik yang ada di depan sana, yang kami tidak sebut satu persatu, kalau Anda mau ngirim atensi atau meminta lagu, datang aja ke panggung. Dan juga buat para pasukan batik, dan khususnya buat para pasukan pemuda Pancasila tuh yang ada di depan yang lagi sibuk mengatur kendaraan beroda 2 maupun beroda 4. Semoga sukses selalu dalam tugas Anda pada malam hari ini. Jangan sampai ada hal-hal yang tidak diinginkan. Dan juga yang teruntuk yang punya kawasan buat Bapak Mandor, Bapak Jaro, Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW yang kami tidak sebut satu persatu yang punya kawasan Ketapang. Semoga pada malam hari ini dapat terhibur selalu. Yuk kali ini kami masih hibur bersama lagu-lagu Gambang Kromong, as Betawi Betawi asli tempo dulu. Lagu selanjutnya kami bawakan yaitu Jali Jali Bunga Siantan. Jali Jali bang. Hah? Oh Gambang tekin bang. Cek cek cek. Buat Bapak Dewan Pimpinan, sayang disayang dari mana mau kemana? Emang ada Bapak Dewan po? Ada di depan. Dari mana mau kemana? Sayang disayang Pak Dewan dari sawah turun ke kali. Buat Bapak Dewan Pinan, Bapak Dewan Ubay, buat Bos Minto. Dari mana datangnya cinta Bapak Haji Ali Bewo? Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Jalilah jali ada lagunya saya. Jali-jali ada lagunya. Lenong Eka Putri ini orangnya. Tarik bang. Iya po. Ali gung ada Ali di gun. Ali gung ada Ali di guna. Siri di gunung jatuh di tanah. Ali gung ada Ali di gunung. Sayang disayang siri di gunung jatuh di tanah. Hati saya bingung karena diguna sayang. Hati bingung karena diguna. Diguna ada sama yang mana? Rusaklah padi karena lintah sayang. Rusak padi karena lintah. Rusaknya hati karena cinta. Tarik po. Satu tembang manis jali-jali bunga siantan. Iya. Dan kali ini barangkali buat para pasukan batik maupun dari pasukan pemuda Pancasila maupun dari pasukan yang loreng-loreng di depan sana. Kalau Anda ingin request lagu-lagu khas Betawi, Betawi asli tempo dulu, kami persilakan aja datang ke panggung Pak, jangan malu-malu. Dan juga buat si ibu, si empo, si abang maupun si bapak yang ada di depan sana yang kami tidak sebut satu persatu. Kalau Anda mengirim atensi, kalau Anda meminta lagu, datang aja ke panggung. Dan lupa pula juga teruntuk buat para pedagang, tentunya pedagang apa saja yang jauh di sana maupun yang dekat, yang kami tidak sebut satu persatu, buat si bapak, si ibu, si abang, si empo, buat si emas, si mbah, si akang, si tete. Pada malam hari ini tentunya kami doakan dagangnya semoga laris manis Tanjung Kimpul, barangnya habis, duitnya kumpul, pagi-pagi dapur bisa ngebul, anak dan istri bisa berkumpul. Iya. Bang Kuncir yang jauh di sana, Bang Kuncir yang punya bandar nasi goreng, Bang Kuncir. Merapat atau ada kalimah. Dan juga teruntuk yang punya kawasan Ketapang, kami mohon maaf yang belum kami senggol, yang belum kami kopi nama Anda satu persatu. Kalau nama Anda ingin dikopi atau ingin senggol-senggol sama MC, ada pantunnya Bang. Jalan-jalan ke pasar rumput, jangan lupa membeli terasi. Kalau si bapak, si abang namanya pengen disebut, kirim aja atensi Bang. Datang aja ke panggung sini. Jangan malu-malu Bang, nggak diminta macam-macam, MC bebas. Kalau minta lagu di Lenong Eka Putri Betawi mah nggak dipinta macam-macam Bang, nggak. Nggak pakai duit-duitan. Nggak pakai duit-duitan, nggak perlu Bang. Laku. Cuman ada pantunnya lagi Bang. Naik taksi ke Peluit, ke Selipit membeli kaca. Kalau si bapak, si abang kalau ngirim atensi jangan lupa sempilin duit Bang, sudah pasti dibaca. Kalau nggak duitnya mah lemes Bang, aduh. Bensin kemarin berapa liter ini? Silah. Buat pimpinan kita nih, buat Pak Katon nih, yang punya kawasan Desa Marga Mulia. Dia pimpinan dari Lenong Eka Putri Betawi tentunya. Yang dari siang ya. Dan kali ini kami memberitahukan buat masyarakat yang ada di daerah Ketapang, Mauk dan sekitarnya, kalau Anda ingin merayakan resepsi pernikahan putra dan putri Anda maupun kitanan beserta ulang tahun, kalau Anda meminat ingin memanggil Lenong Eka Putri Betawi, datang aja ke rumah pimpinan kami, itu Bapak Sunan Eka Mur yang punya kawasan Kampung Alang RT 02 RT 025 RW 008 Desa Kebon Cau, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang. Kalau rasa jauh datang ke rumah pimpinan kami, hubungin aja wakil kami, itu Bapak Katon yang punya kawasan Desa Marga Mulia, dekat aja dari mari ke situ. Kalau rasa jauh ke rumah pimpinan kami, datang aja ke rumah wakilnya, deket, nggak begitu jauh. Itulah tadi yang kami bacakan satu informasi buat masyarakat yang ada di daerah Ketapang, Mauk dan sekitarnya. Yuk kali ini tentunya sambil menunggu atensi yang belum kami terima nih. Biasanya rokoknya super Bang kalau ada mau Bang. Kecurut nyemplung ke teko, MC cemberut belum merokok ini Bang dari siang. Oh, rokok duit Bang. Ya, kira ngerokok duit Bang. MC. Ya. Ada minta lagu Tambul Langkuan. Oh, Tambul Langkuan Neng. Ya. Yuk kali ini tentunya ada permintaan lagu bisik-bisik dari dalam, itu lagunya Setambul Langkuan. Ayo Bang, puterin Bang, Tambul Langkuan Bang. Thank you. yang punya Pepe. Belum dapat saya dapetin sayang. Sudahlah dapat dibuang-buang. Suara siapa emang ini? Mak, ada Bapak Dewan Pina no Mak. Ada emang. Katanya kalau ada Mas Awi mau disawer. Emang? Iya. Bapak Lurah tuh tuan rumah non dari siang ngarep-ngarep Mas Haman katanya. Oh, ngarep gue ya? Iya. Pengen di ayun katanya. Bapak Lurah Umam. Iya. Sebutin terus Mak. Pak Lurah. Tanah tinggi jembatan papan parura. Dede. Mak, Mak, sini. Mak, suaranya ngempos amat. Udah tua tolol. Oh, Mak udah tua. Muda mah gagah gua sama. Oh, gitu. No, Mak, Pak Lurah, no di. Mana Pak Lurah? Pak Lurah. Lu nawain gua kenapa emang? Gua diajak keluar lagi. Depannya bener, belakangnya ngempok. Dari siang Mak ditanyain, oh, Pak Lurah katanya Mak belum datang. Aturan Mak kalau datang dari siang udah disiapin Mak. Oh duit? Kain putih Mak. Torek. Emang gua mau mati gila. Kita gak lupa deh Mak. Lupa dulu. Tanah tinggi saya paculin saya. Jebret. Kalau Pak Lurah pergi, saya susul. Buat Bapak Dewan Pina. Biru-biru bukannya kain. Kembang melati jatuh di tanah. Kalau sakit rindu bukannya main. Sakit rindu bukannya main. Jantung hati ada di mana? Air piring pinggang sama ratanya. Kalau nanam selasi di alun-alun. Kalau saya ditinggal apa rasanya? Waduh. Nenek-nenek genit. Saya tarik putus-putus talinya saya. Orang pakai jangkang. cari Bapak Lurah, Bapak Dewan. Mak, Pak Lurah udah nyiapin mobil loh, Mak. Oh mobil ambulan. Saya nggak ngomong, diem. Ah belum dangdan mah nggak seru lah. Yang baik hati budinya. Satu dua memang kuda-kuda. Ya kalau tidak sama memang kuda-kuda yang belang. Ya kalau satu dua memang dapat dicari. Satu dua gampang dicari. Tidak sama memang punya seorang. Gaji pirada buahnya layu. Ya kalau jambu hijau memang jatuh di danau. Ya kalau dipikir memang berulang jangan selalu. Dipikir memang jangan terlalu. Ya kalau jodoh masa kemana? Kalau riam riam si Bangkayulu. Kalau jambu hijau jatuh di tanah. Dia diam diam sabarin dulu. Diam diam sabarin dulu. Kalau jodoh masa kemana? Terang bulan terang di kali. Kalau buaya timbul disangka mati. Saya percaya sama lelaki. Saya percaya sama lelaki. Berani sumpah, takut mati. Satu tembang manis setambul langkuan. Iya. Telah berlalu dari pendengaran Anda ke Anda di suasana pada malam hari ini dapat dihibur bersama tembang-tembang manisnya dari Eka Putri Betawi. Tama-tama untuk menghibur keluarga besar Bapak Seibu Lajat, Bapak Haji Lurah Umam SA beserta Ibu Hajah Apipah. Beserta keluarga maupun sanak famili, khususnya teruntuk buat para tamu dan undangan yang sudah hadir pada malam hari ini. Atas kehadirannya kami ucapkan beribu-ribu banyak terima kasih. Lagu demi lagu yang kami bawakan cukup dengan satu buah lagu lagi. Dan kali ini sebelum lagu terakhir kami akan bawakan, kami memberitahukan buat si bapak, si ibu, si abang, si empok maupun para penonton yang ada di depan sana. Ini malam Lenong Eka Putri Betawi kedatangan seorang bintang tamu. Bukan bintang tamu lagi sampai pagi, yaitu Mak Saman dan Porintik. Iya. Maka buat si bapak, si ibu, si abang, si empok yang sudah hadir di depan, jangan kemana-mana, tungguin sampai pagi, sampai tuntas di Eka Putri Betawi malam ini, yaitu datangnya Mak Saman dan Porintik tentunya. Iya. Yuk, kali ini kami nggak banyak basa-basi lagi, kami akan bawakan lagu yang terakhir atau lagu pamungkas, yaitu lagunya Setambul Dua buat Anda. Yuk, yuk. Tambul Dua, Bang. Iya, buat tuan rumah sekeluarga, Bapak Dewan Pinan, Pak RT berserta staf-staf Pak Lurah. Iya, kali ini buat bos kantor. Aduh sayang, layang-layang terbang melayang, layang-layang terbang melayang, lagi disayang AA Surya ada gantinya. Aduh layang-layang sayang, layang-layang jiwa manis terbang melayang. Kalau saya jatuh di kursi, jatuh di, aduh saya di gambar wayang. Buat Pak Dewan, aduh siapa bilang saya, siapalah bilang jiwa manis. Suatu tembang manis setambul dua telah berlalu tentunya dari pendengaran Anda ke Anda. Di suasana pada malam hari ini dapat dihibur bersama tembang-tembang manisnya dari Eka Putri Betawi. Kali ini kami mohon maaf buat para penggemar lagu-lagu Gambang Kromong As Betawi Betawi asli tempo dulu. Tentunya buat si bapak, si abang yang ada di depan sana. Lagu-lagu gambang kami maaf, kami rasa cukup sampai di sini. Kurang lebihnya kami mohon buatkan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Kami akan beralih ke season yang kedua. Ya, kami akan hibur bersama lagu-lagu dutnya dari Eka Putri Betawi. Ayo Bang Marcel mulai.